No to proszę bardzo. Pytanie dla ciebie, tylko muszę klawiaturę zamknąć, czekaj. Dobra, umówciuliur. Dobra, jeżeli chodzi o fabułę, to szukamy Freddy i ci więcej wam nie powiem, tutaj rewezję za fabuły. Ale myśmy tu byli. Witaj stąd. Nie chcę być częścią tego ciulania. Dobrze, cieszę się, Fredka, dziękuję bardzo, bardzo. Tak, no zapomniałem, że to jest symulator spadania na ryj. Pozwólcie mi wyjść przez dolne drzwi, bo środek... Dolne drzwi. Ale ja tu byłem przecież. No dobrze, dobrze wlazłem, czy nie? Nie pamiętasz. No to tak czy nie, Rewes? Musisz mi to, proszę. Tak jest git. No, właśnie, właśnie. Ale ja tu byłem przecież, pamiętam wtedy przez tą ścianę, żeśmy szli. Ja tam nie dojdę. Na lewo jak wyjdziesz, dobra. Ale pójdziemy jeszcze do tego ziomka. Aha, aha. Jesse. Chyba się ozar po prostu. Coś się dzieje. Z Lingiem, co ty gadasz? Hello there, General Kenobi. Józek jest nern. Józek jest najlepszym... że Józek jest historykiem całki czasu. Ja wiem wszystko o Olafie i co się sam stało. Pamiętaj, would you like to hear? Bo wiele ten... Boring. Ja, posłuchamy go. Życie... Mogę ci wszystko powiedzieć. Obejrzmy, okej. Zaczniemy od... Gdyby to godać błysk i taszy lampa. Ale to warto to czytać czy nie, bo to cały... Aha, ale to cały świat, uniwersum, także powiem kraj ciężko powiedzieć, okej. Ale to chcemy to czytać? Czy nie? Czy tutaj nie ma sensu? Moja słodka żona i... O, czekaj, może ona kupiła... flaszkę. I wiesz, plastikową flaszka. Tu mamy naraz i byłoby śmieszne kupienie lemony na... No do piciu go do... Gdzie... Aha, dobra. To knolimy to. Jak ja bym miał to wszystko opowiedzieć, to... Ale tu ryczy, ale to jest głośno, nie? Ja to przyciszyłem trochę, bo to już naprawdę rycało. Dobra, czyli nic ciekawego. Przygotowiłem do rewesta za postać jest herbaciarzem. Aha, dobra. No ja, jak gdybym miał to po śląsku miał powiedzieć, to byśmy w ogóle, to byśmy już z fabułą ostali.
Nie. Aha, to jest taka, ja wiem, to jest ta osoba, co by mi poklachać. Spoko, nie będę jednego nawet. Będę jednego. Aha, no okej. Dobra, nas nie interesuje główną farzy mu. Nic nie ma. No to, żeś mnie specjalnie tu wziął, żeby... Serio, naprawdę, Rewes. Naprawdę, dziękuję bardzo. Ale to kolejny teammate. Aha, okej, dobra. Co on tu robi? Ale on tu... Dobra, to jedziemy. Do jego historii to... A, ma fajne... Czyli to co ten gawędziarz. Aha, dobra, ma fajne skille. Dobra, to my sobie to opuścimy. A, dobra, no i gitara. Hy. Akcja. Pójdę sobie na flaszki. Bierzemy flaszki tu. Właśnie. Tego tak nie zbiorę. Dalej. Paru. A, czy nic nie kupię? Jo! To jest ziomek. A Max to jest ten, to jest ta waluta u nich, ja? Aha, jakieś pierdoły, ale ja nic nie mam. Biegnę z tobą, ziomek. O Jezus Maria. Nie, ale i tak pitamy, bo nie mamy kasy. Na prawe miasto, więc może coś znajdziesz. No dobra. O, ale to jest Mołotow. To jest tepiś. Ale schiza. Ty mu... Dzielujesz z tym. Dobra. Tu miał zaś miał schizy. To jest poncho. Nie wiem.
Na górze po prostu zbroja, a to co, ja mogę ją dać teraz, czy ja? A mam tutaj te i... Dobra. Dobra, aha, rozumiem. Nie wiedziałem o tym miejscu. No widzisz. Akurat bawi i tuczy. Zaskoczyłeś mnie. Widzisz? Dziadek z gołym życią. Ano, stary pirunie. Chcesz wrócić trochę kasa we mnie? Ale ja nie mam w ogóle kasy. Dawaj mu nic, no i tak nie mam. A, czyli pitej stąd. Dobra, to idziemy na wierzch. Czekaj, hop, hop. Czuje mnie, bracik. A, mam dobry towar na magazynie. A, dobra, dobra. I pomyślałem, że ta dziewczynka to jest złot, płona buczka zesłano. No ja, no się nie dziwię, że ona płakała chyba. A czekaj, mam iść, wiecie? Umów flachę w barze ligi, to ci da dużo kasy. O! Ale ten bar jest Kai. Gdzie? Ale to gdzie będzie ten koleś? Tu w barze co? Nie ma. Na lewo bar. A, no tam gdzie byłem. Ten koleś mi da, dobra. Ale w tym barze nic nie ma. A jeszcze na lewo, dobra. Tutaj? Co ty gadasz? Tam gdzie rekrutowania ziomy? Jeszcze wcześniej. A, na lewo to... Sorry, Rewest. A tu, dobra. Mądra kasy. Wiem jeden i możemy iść. Kupię likier. Dać likiery w domku. Jaja, dobra, dobra. Dom był tutaj, czy... Czekaj. Nie. Jeszcze dalej, dalej, mam.
Tak mu... O, 50, elegancko. Dzięki, Rewest. O to żeśmy... Kurde mol. Chodzi może do tego no... Ale zapaśnika. A to, aha, to teraz mogę, no. Teraz mogę iść. Dobra, dobra, to cisnemy. No to godę, że łucznika, to biorę łucznika ja. Ale intimate, tak, kapłach się. Fantastico. Kogoś do ciulania się. Wiesz? Czekaj, dobra. Nie mój biznes, ale... Będziemy przeciwko... Korolem się ciula. Nie wiem jak to opuścić. Uzartego hopa. Jedziemy dalej. Że tak jest też zadowolony, że kończy i tak dalej. A zupy? I teraz weźmy sobie zupka. Wchodzimy tu już 4, no. O, tutaj możemy kupić jakieś. A, dobra, to jest ulepszenie. Damy, tak, to damy. Zacząłem weź... Razem to... Dobra, dobra. Weź sobie dużo zup, a to wezmę tutaj... Ulepszyłem go, czy nie? O, bardzo. Ale to nie. Ale to też wezmę, bo to mi też tylko daje ulepszenie. I teraz co? Teraz muszę... czekaj. Na łeb. Tutaj nie mamy, dobra. Zmienimy, dobra. Nie mamy, dobra. Lepiej ogarniesz od większości osób. Nie, co ty. To jeszcze normal mode? Aha, to jest normal mode. Dobra. To nie, co potrafię. Najgorzej, że można więcej zupek robić. To za darmo te zupy, czy jak? A, nie, bo jak, dobra, no, pustych butelek nie miałem, nie miałem do czego tych zup sam wlać. Jest dziura w budynku, można przy tym wskoczyć. A, no to ciekawe. Kurde, tak nie patrzę na to. Czyli tu, właśnie, po co te skrzynie były, ja sobie na to kuknął. Ale już myślałem, że można. No warto było, może... Kurde, za baran ze mnie, nie wziąłem tego. A, ty mi... Co za rasz? To było świetne, jak Bierto. Co ty gadasz?
Cześć, Siemek, to bolało. Dobre, dobre, to mi się podoba. A czekaj, bo zupa była tam na wierzchu, no. Ale fart. Ale nie planowałem tego w ogóle, naprawdę. A, jest pusto, dobra. Jedziemy, fajnych rzeczy i detali. No widzę właśnie, nie? Dobra, zapiszemy. Koleś wygląda przyjaźnie, to bierzemy. Idziemy, cisnemy do niego. Był opuszczony plac. Stąd. Moje kamraci wtedy grali, uszpilali we karty. Oj, przepraszam. Powinieneś do nas dołączyć i... Wiem, co to za banda. No, idziemy dalej. Frag mamy. Szczerze, kurde, oganiasz fez. Naprawdę, dziękuję bardzo. A, dobre. Ale o ku... Dobra, ale nie... A tu 500 HP. Nie. No, ale te armory możemy sprzedać. Ale to za wiele, very low spell. To możemy sprzedać. Ale to za 2 magii. Oje, nie, dobra, nic nie zrobimy. Za 2, to kosztowało 2. Kosztowało 2 magów te. W Heroesach to jest za 160 zł. Dramat. Dobry pomysł, żeby tu... Tam zabawa, zabawa. W moim hercie. Na dnie mojego herca. Tam na dole, na dnie mojego herca. To jest piosenka jakaś. To mnie zagrą Heroes. A jak ty? A było... Że to jest dobry ten. Twój herc jest nieszczęśliwy. My ty, daj pozór na siebie. No dobra. Ale ja nie mam chyba Joy, nie? Jakiś... Mamy Joy, ale to możemy to sprzedać, nie? Ale to... muszę się wrócić i to sprzedać, ja? Jeśli chcesz do ataku... Nie no, to sprzedamy, nie? Złe zakończenia to my mamy w Detroit. Tylko chyba mogę to sprzedać. Cygarety też. Poison. A cygarety też możesz sprzedawać, czy tylko te Joy? No ja wiem, że to są... Cygarety też. I my też. Longbow, o. Kto jest najsłabszy? I to. A, bo musimy w ogóle mu kupić.
powoli ogarniam. Rewolwer zwykły na sel, ale... Wiem. Samochodem był. No ale to potem, już dobra, już potem to sprzedam, już mi się nie chce. Jak będziemy w sklepiku, będziemy chcieli coś kupić, albo ten, to już potem pójdziemy. No te pierdoły, co tam będą sam leżały, to będziemy sprzedawać sam, ale nie tutaj. O. Ujo. Urida. Ktoś śleciał. Jakiś smutny ziomek. I to my. Debil Muhammad Island Tiger Karate Center. Świetna nazwa. Lubię się uczyć technik. Pierwszy test. Spalony. Good evening. Żebyś się, no musisz udowodnić to, że się dobry. I faktycznie będzie spadał na głupią do wybranego HP, ale tak nie dostatecznie. No dobra. Ja nie wiem, patrzcie tam. O, pierony życie, to możemy się tam brać. Właśnie. Serio. Razy. Ale ja też liczę ile jest mi. No co, będziemy tak łazić. Dobra, to mamy symulator spadania na ryj i to fest. O 8. No to jednak się symulator na ryj. Potem będzie spadł fest. Jak mamy mieć dobre zakończenie, ale musimy silny atak, żeby bez boosterów, no to musimy to zrobić, nie? Ojda, no ojda. Gdzie widziałem tak głupi filmik. Pomieść ten to. Taka ojdana, dana. O. Dana, działa. Jak mnie swędzipa, wiadomo. Łojdana, łojdana. To toś tyś nie wiedział, jak mnie bolał przedział. Łojdana, łojdana. Takie pierdoły widziałem. Dobra, zobaczymy jak to tam. Git. Sorry, przepraszam za to, ale klepanie ryja musi być coś takiego. Takie pierdoły dzisiaj widziałem. Klepanie ryja, mieć więcej HP. No i czego nie rozumiesz, słuchaj. Jakiś taki głupi. Jeszcze to było z jakąś lalką, wiecie, że to było, niby była jakaś, że była taka piosenka, taka ten. A wiecie, a to było w jakiejś bajce Barbie, nie? Żebym się uruchomił? Nie. Było w jakiejś bajce Barbie, to dacie niby takie ten. Ej, czego nie rozumiesz? Jak Łukasz prawo się to uczy, dokładnie mieli mało HP się nauczyć. Dobra, obejrzymy czy jeszcze. Well done, o dokładnie. A, my mu chcemy dodać żyć. Bo nie, ale to serio, to są skille, nie? Dostałem skill chyba. Nie, nie mam. To na co to jest skill? W itemsach, aha, w item.
A, czytamy po prostu. Painless mod. Nie, nie dajemy, nie? Bo painless to jest, że łatwiejszy, łatwiejszy, nie? Większy ostroder, dobra, dzięki. Co to jest painless mode? Nie dawaj, no dobra, ale co to jest? Graj na normalny. No wiem, a czyli to jest łatwiejsze, tak jak myślałem, dobra. Bo ja nie wiem. Łatwiejsze. Dalej normalny. A, że było mi tu nie... To jest o to bez sensu. Nie, dobra, to zostawimy, nie? Właśnie, teraz czytasz mi w myślach. Z tych lokacji do 3 drzwi idziemy teraz po rower. Okej. Fajne te dźwięki tu były. Ale ja mam dzisiaj gist. Wiem, że to was średnio interesuje, ale... Jak już idziemy, to sprzedamy te. Gisty satanu, fest. Tylko zapisz przed tym i wylecz teammateów. A jak ją wyleczyć właśnie? O, mam tutaj moment. Aha, właśnie, kupię item, to mi się trochę myli. O, ten, o, Etery, ten. Nie powiem, to są próki. Już był gist w tym. Teraz mieliśmy tych trzech tak? Trzech drzwi na dole. Co to tam jest? Gadasz. Mamy się na niego prać czy nie? Czy on mnie ten... Figurach. No dobra, no już kupuję, ale mam iść do niego czy nie? To boss, ale to... Mam iść do niego czy mam iść na te koło? Ale to nie dam, no to walimy w niego. Tulej się, no właśnie. Właśnie dużo expa, o tym pomyślałem.
O, tam było, jakie tam było? Ile było WWD? Albo WWS, nie było WWS. Tak, ja pamiętam. Kurde, patrzcie jak mi walnął, o jest. Jaki Armstrong? A, te skille, dobra, właśnie, czekaj, nie? DDA. Nie było efektu na niego, te. Pokonany, myślałem, że będzie trudniejszy. Fez nam expa dało, no oczywiście. Nowe skilly, Fireball, no, o ku... Warto było, no. Mam 2 razy Joy, które z przodu. Chyba źle, że tu poszedłem, co? Fajna muzyczka. No właśnie, no, my się już czytamy w myślach, widzę. $300! Ale mu zarąbał. Dropkick. Firebola mu rzucimy. Bo udało się. Nie gorzej jest tak jak teraz robisz skillów brada, bo tą kombinację więcej daje. Aha, dobra, dobra, okej. Czyli skill bardziej, dobra, dobra. Namiot by się przydał, nie? Delt. Delt bardziej. To jest dobry team, no widzę właśnie. Gdzie mam iść? Gdzie... Nie? No my już trochę, ale wiesz.
Dobra, ale K jest te koło. Cztery tam. Chciałem iść do niego. Chyba nie, nie? Ty, tu byłeś, no wiem właśnie. No zaraz będę kończył. Nie tu. No wiem, że tu byłem. Ale ty mi nie powiedziałeś, że mam iść do nowej do nowego placu czy do starego. Dlatego żeś mi nie powiedział, Rewes. Dlatego sznupia, wiesz? A wtedy chyba gdzieś nie wybijam. Nie, dzisiaj chyba sobie odpuścimy po prostu. Nie ma czwartego wyjścia. Tu? Punch! Jest czy nie? Dobra. Co ty gadaj, KO mi zrobił. Wiem, że mogę. Ale fart. Walimy w niego, co się da. Poison jeszcze. Revive. No revive to jest. Wypniemy.
Terry też ma skillsy. No wiem, ale my tu kofniemy. Przecież to wiem, że nas zarobią. A możemy uciec? No i jajco. No i taka gotka jest. To ma tylko ma jedne skillsy. Co ty gadasz? USD, jak to było? USD, nie? No, rzeczywiście, to jest różnica fest. Nie damy rady. Cztery rzeczy. No dobra, to fajnie. Musimy już iść, tak? Bo nie damy rady. Nie da rady. No nie jest będzie KO, no co to. Hej, GG. A, i tak jest na końcu Joy Mutant, no. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle dzisiaj. Dziękuję wam, żeście byli. Dam wam jutro znać na Discordzie, czy będzie live jutro. Jak coś to 18. Dziękuję wam bardzo serdecznie za to, żeście byli. Kiedy znów? No może jutro będzie. Majcie się i na razie. Bajo, pa. Dziękuję. Jak rozwijać pierwszego June Mutanta Nice. Dziękuję bardzo.